Governu Timor-Leste seidauk kompleta prosesu fornese sistema bee moos no eletrisidade ba projetu Pelican Paradise iha Tibar, Likisá. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Pelican Paradise, Jeremiah Chan, foin lalais ne'e iha Show Unit Gallery iha Tibar. Jeremiah afirma husi parte Pelican Paradise hasoru malu ona ho Bee Timor-Leste Empreza Públika ka BTL no Eletrisidade Timor-Leste, EP, oinsá bele rezolve lalais kestaun ne'e hodi kontinua servisu sira seluk tuirmai. Oke, agora servisu iha ne'e, ne'ebé ami konstrui show unit no galeria ba faze primeiru, projetu Pelican Paradise agora la'o di'ak, progresu ho di'ak, ita mós bele haree. Agora ami tama ba atu halo hanesan air conditioning, atu halo lift ne'ebé-ne'ebé, halo electrical works hotu, depois ami halo finishing ona. Agora ne'e ami mós sempre iha enkontru ho governu para atu buka solusaun kona-ba bee ho ahi. Ha'u fiar katak sira parte governu mós servisu maka'as husi BTL no EDTL atu rezolve problema ne'e. Ne'e ami sempre iha enkontru hamutuk ho sira no mós ho Trade Invest atu buka solusaun. Ne'e progresu servisu kona-ba ne'e sei la'o, ha'u mós hatene hanesan BTL mós anunsia katak sira-nia kanu tama ona. Parese ami hein de'it, hein to'o tempu ne'ebé progresu servisu ne'e sei akontese, ya, sei kompleta. Diretór kompañia afirma tan, bee moos no eletrisidade agora daudaun presiza de'it atu harii galeri show unit ba projetu Pelican Paradise, maibé atu kontinua ba etapa konstrusaun hotel, apartamentu no resort ne'e rasik presiza fornesimentu bee moos no eletrisidade barak liután. Agora, ami se karik presiza bee, ami hola bee uza water truck de'it, no ahi ami uza genset de'it agora. Karik ida-ne'e nia gastu boot liu sira fali? Sin, nia kustu boot fali, no mós karik atu konstrui hanesan projetu hotel boot no DRI nia service apartment boot iha kraik ne'e labele atu uza, hanesan atu uza water truck ho genset de'it ne'e nunka bele. Tanba projetu boot tebes. Sin, ami-nia, ha'u fiar katak, ya, ema hotu nia komprende hanesan, bainhira ami asina akordu espesiál investimentu, mós parte importante mak kona-ba ne'e, responsabilidade governu atu ajuda ami ho fornese bee ho ahi ne'ebé ami presiza para konstrusaun no operasaun ne'e bele la'o ho di'ak. Projetu ne'e sei dezenvolve kompleksu turizmu integradu iha área ho totál mais ou menus 556.63 hektares, ne'ebé lokaliza entre Tasitolu no Tibar, ne'ebé sei inklui otel ida, kampu golf, rezidénsia, sentru dezenvolvimentu juventude, eskola internasionál, ospitál internasionál no sentru komersiál tolu.